Bantuin di warung. Kabian teh ya tuh euy. Ieu teh saha? Oh, Kabayan, kenalin. Itu Pak Sabar, ketua RW di sini. Oh. Oh, lu. Ieu teh Pak RW nya. Bapak RW mau denger tuh gitar si Kabayan. Mau dong. Boleh. Dengernya. Pak RW paling ganteng. Anakna geulis teuing. Abdi salut ka Pak RW. Salut sekali. Namanya an-nazofatu minal iman. Kebersihan sebagian daripada iman. Kalau hati udah bersih, semua pasti ikutan bersih. Lim, yang bersih kalau nyapu. Ah, Pak Ustadz kagak lihat tapi udah bersih. Makanya kalau ngelihat tuh pakai mata hati, jangan mata kaki. Ah. Nah itu apa buktinya tuh? Waduh. Ya, nih bocah buang sampah sembarangan banget. Kagak lihat apa? Gue lagi nyapu. Pungut, kagak sopan lo. Udah pakai topi miring, jangan-jangan otaknya miring. Lu anak siapa? Kalau ada orang tua lu, gua melin sini. Mau diapain tuh anak? Hah? Namanya juga anak kecil, diladenin lo ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, waduh, cakep banget. Mau kemana? Ini teh adek saya, maafin ya. Bener tong, adeknya. Iya, katanya otaknya miring, bajunya juga miring. Ada perlu apa ya? Begini Pak Ustadz. Jangan manggil ayah Pak Ustadz, panggil aja ya Ustadz, Ustadz Somad. Saya Tini Sukatini, Kak. Oh, kaknya apa itu? Kartini. Oh, Kartini. Tini-Tini juga, Neng. Lah banyak banget tuh Tini. Sekalian tambahin Murtini. Begini Pak Ustadz. Ustadz, saya sama si Kabayan teh menumpang nginep di sini, boleh tidak? Oh, boleh, boleh, boleh. Nanti nginepnya di rumah Pok Fatimah aja ya. Nah, terus kalau nih anak mau ngaji juga nggak apa-apa. Gabung aja sama anak-anak yang lainnya ya. Ikut ngaji. Boleh aja. Ngaji kan makanan sehari-hari Kabayan. Biar pinter ngajinya ya. Iya. Ayo, ayo, silakan. Waduh, Neng. Tenang nih. Biar Bang Salim yang bawain ya. Itu tangan ngapain lu? Bukan muhrim lu tau nggak? Ya, iyalah Pak Ustadz. Niatnya mau bawain tasnya, cuma tangannya ikut ke bawah. Kagak sengaja, Pak Ustadz. Celamitan lu. Buat semua nih ya, gue ingetin ya. Sesama umat Islam ya, kita kudu saling tolong-menolong. Apalagi kalau kita ketemu yang namanya musafir. Nah, kalau dia butuh tempat tinggal, kasih, kita terima dia. Dia butuh makan juga, kita kasih, kita siapin makanannya. Nah, biar dapat pahala. Ustadz, berarti nih si Kabayan itu termasuk musafir dong, iya nggak? Ya, iya, bisa dibilang begitu. Kabayan itu seorang, waduh, makin enak banget tuh molornya. Ustadz, kok ngeliatin Kabayan lagi tidur? Kumaha tuh? Bukan apa-apa ya, kalau ngaji sambil tidur nambahin dosa tuh namanya. Ntar orang bingung nih mau ngaji apa mau tidur. Kalau mau tidur di rumah, paham? Ya, lu cuci muka sono biar seger. Aduh, aduh, aduh. Maaf, sadayana, abdi tos kebom. Tos kebom, tos kebom. Atuh kumaha? Tong, bagus kan gitar Kabayan? Bagus sih, tapi Entong pengen denger dong suaranya kayak gimana sih? Ya udah, orang mainin ya. Suaranya bagus banget. Kabayan, suara gitar teh mending ngeunangeun pisan. Ya, Mak ngasih duit. Dah, Ibu mau jalan lagi ya. Teh ya, tuh. Ayo. Ya. Tong, bagus kan suaranya? Gimana nih ya? Kalau misalkan si Kabayan gua masukin ke dalam geng kita. Aduh, bos, Siti kagak setuju. Masalahnya kalau misalnya Kabayan masuk ke geng kita, bakalan tambah amburadul, ya nggak? Iya, bos. Soalnya kayaknya si Kabayan lebih rese dari si Bos deh. Ya. Iya. Hah, gimana sih lo? Geng kita tuh emang hancur. Makanya gue mau masukin si Kabayan biar geng kita ini tambah hancur. Ah, iya nggak? Pokoknya si Kabayan bakalan gue jadiin anak buah gue, titik, nggak pakai koma. Si Kabayan, Kabayan tuh. Malah jalan sama Entong. Wah, berarti si Bos udah keduluan Entong dong. Demsak, diem lo demsak. Dipaksa kan bisa, tau nggak? Dipaksa, dipaksa. Udah samperin. Yaudah, yuk kita samperin. Yuk. Tong. Ada apaan, Men? Gue mau si Kabayan masuk ke dalam geng Memet Keces. Ye, tanya aja sama si Kabayan. Kabayan, lu mau nggak masuk ke dalam geng gue, terus jadi anak buah gue? Iya. Oh, lo, mana teh ngomong atau ngabanyol? Mana bisa, mana jadi ketua si Kabayan teh ya, teh? Kepesin heula perut mana, siga buntran hitut. Lu nantangin gue ya? Iya. Belum pernah ngerasain pukulan dari gue. Memet bin Rohmat. Pegangin. Pegangin. Sok, lawan gitar si Kabayan teh ya. Mundur tolong. Dan. Kenalin, ini temennya Entong namanya Kabayan. Kalau itu tetehnya. Perkenalkan, nama saya teh Tini Surtinika. Aye Po Fatime. Aye pikir situ pacarnya Pak Ustadz Somad. Aye udah ngeredek aja. Ah, bisa aja Fatime. Baru jalan. Jadi Pak Ustadz datang-datang malam-malam kemari repot-repot cuman pengen ngenalin cewek barunya sama Aye. Biar Aye cemburu gitu. Tenang, tenang, tenang. Ini bukan apa-apa Aye. Aye cuma nganterin nih si Kabayan sama tetehnya. Mau nginep bareng semalam di tempat ente, boleh nggak? Aduh, bagaimana ya? Aye sih kagak nape-nape. Senang-senang aja kalau ada orang mau nginep mah. Tapi Aye kagak ada makanan Pak Ustadz. Nuh, si Kabayan bawa gitar. Emangnya lo bisa main gitar? Ibunya Entong menemekan saya ya. Denger nih. Enak ya, Pan? Kabayan teh ya tuh. Salam. Salam. Waalaikumsalam. Pak Fatimah, Pak Ustadz. Entong, suara gitarnya enak banget ya. Ini ada bingkisan. Buat gue. Pak Fatimah. Kasih ya. Wow. Rezeki nomplok. Mau lanjut aja nih Pak Fatimah, Pak Ustadz. Tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mujur juga lu Kabayan. Kayak anak gue aja si Entong. Ada Entong, ada Kabayan, ada makanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Teh. Entong, kunaon mukana kusut kitu. Sini, Kabayan main gitarnya. Terserah lu deh, main-main dah. Gue lagi kayak gini. Tapi kok sekarang Bone pengen beli ya? Beli apa ya? Kagak belanja juga kagak apa-apa sih. Ibunya Entong, ulah gitu atuh ke pembeli. Pembeli teh raja. Sini, Kabayan yang layanin ya. Naglis, mau beli naon? Ayo mau beli kopi 10 kilo, gula 10 kilo, telur 10 kilo, mecin 10 kilo, garam 10 kilo. Soalnya udah sering ngebantuin di warung. Kabayan teh ya tuh. Ieu teh saha? Oh, Kabayan, kenalin, itu Pak Sabar, ketua RW di sini. Oh. Oh, lu. Ieu teh Pak RW nya. Bapak RW mau denger tuh gitar si Kabayan. Mau dong. Boleh. Dengernya. Pak RW paling ganteng, anak gelis teuing. Abdi salut ka Pak RW, salut sekali. Wah, permainan gitar lu bagus banget. Gua senang banget. Cuman gini, sayangnya gua sama Jamilah mau ada acara bentar, ya. Tapi gini, Tong sama Kabayan, ini ada duit ya buat jajan lu, ya. Bos, si Kabayan sama Entong dapat duit tuh. Mujur banget dia. Emang. Ntar kalau udah kagak ada Pak Sabar, kita samperin. Ntar main ke Mas Pak Sabar ya. Gue pengen dengerin suaranya si Kabayan sama main gitarnya ya. Yaudah, yuk pamit dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Dapat duit gitu. Kabayan. Kabayan. Kemarin gue boleh kalah lawan lo. Kalau lo emang bener-bener jago, lawan gue. Iya bener Kabayan. Tapi nggak pakai gitar. Berani nggak lo? Ya berani lah. Ayo. Ayo. What?